Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Muhammad Sofyan dalam terapi sehat JNI. Dalam video ini saya mau berbagi teknis bagaimana cara mengatasi anak kecil yang sakit batuk dan nafasnya tidak landung atau sesak. Namun sebelum saya bahas lebih lengkap, jangan lupa subscribe, like, dan share-nya ya, agar saya tetap semangat membuat video-video yang bermanfaat bagi jenengan semua. Oke, silahkan tonton video saya yang selanjutnya, yang alhamdulillah kemarin saya diizinkan Allah menangani anak kecil yang batuk dan agak sesak nafas, yang dikarenakan juga salah satunya adalah faktor dari masuk angin. Semoga bermanfaat. Ingat, yang perlu diketahui saat mengurut atau menotok anak kecil tidak boleh menggunakan dengan energi yang ekstra atau kekuatan yang super penuh. Tapi yang harus dilakukan adalah menggunakan rasa atau cipta dan energi yang halus agar si bayi merasakan nyaman, rileks, dan juga tidak mengalami traumatiknya. Oke, simak lengkapnya ya, pahami dengan betul cara dan teknisnya. Insya Allah simpel dan bermanfaat. Kata lo, larang itu tak peciti buat nangis. Ini kan batuk kan, ini singkil mbak. Urat sing bagian kanan iki lho terlalu keras. Waduh, gak bisa ngetok nariak. Rodo anget pisan. Miring, apa ini miring? Ya. Pos ini miring. Nah. Dek. Ada gak nangis kan? Gak nangis, dipijet nayu jerit-jerit deh. Aku pakai Kasaran, rasa. ojo pijet nayu. Nah, bubuk lo malah mapan. Mapan, Cuk. Jangan panas. Tak masuk di YouTube kok gitu. Bayi viral kok. Ponakan yang cantik. awet lahir sampai gede ini lagi nembe iki njaluk pijet. Lah iya, lah sampean gak kan ketemu. Zaman metenge kan mboke kula sing ngatasi. Nah, sing terus Sampai harus semaput iki. terus meneng esuk langsung dilus-elus ngono paling pikire. Ya Allah. Ojo dipukul nang makanan. Kangen. Teknis mijetnya beda. Semacam relaksasi tapi rasa. Semangat ngene kulo bener. Wah, cekel nayu wis gulung pome arek. Mane kita nayu rene gak mani nangis. Iya wong mrene wis nangis. Lagi kentole kaya kuliah watose. Atos awake, Om. Iya, watos banget. Mangane doyan. Ya. Nggak boleh dikasar kalau bayi segini mijetnya. Pakai rasa dan energi. Bayi pun menikmati kenyamanannya. Aku di darah. Loro nangis wong nang gak mau panik. Dijeli kan pijet jarane wis nayu. Iya, sininya agak kaku ya deh ya, agak membenjol. Tetap mundur. Jak dulinan, jak mainan. Dinten. Apa ra? Enak ya dilus-elus ya karena ketemu dilus-elus ya. Hah? Aja nang kok dikeranggen. Ini teknik relaksasi buat anak. Ojo jangan nah dijoko tangan iku ngalih. Tangan pas ngabrek irunge kok kena angin. Hai, gak nangis. Nangis. Gak nangis. Biasanya mestinya nangis. Oh, wes irung-irungnya beler kabeh. Dicekel bengok-bengok. Ayo, lari. Tepang. Iki lho, ora tes sing kene rada kenceng. Banget. Kenceng ya. Ada mulai ongkong-ongkong, Om.
meleding-meleding ngene lho. Ini miring mbak pengen gak cilik nanti jadi nih. Ini miring gini gini lah. Oh enggak. Enak erek. Loh, dukur. Waktu pergi. Kalau buat ya. Penyakitmu, penyakit kenapa? Duduk ya. Apa yang mana? Apa yang mana cari? Apa Ran? Sopo? Oh, kalau ketemu nanti ya, oh, ben, oh, ya, iya. Biasa naik tangan cilik-cilik tapi kok manis sampai yo salu. Ada loro. Atau semua. Nggak rosso pak, lari alit. Nggak bisa kalau nggak pakai rosso. Napa dia? Oke. Sama. Sama ini loh ya, apa ya tambah rodo lumayan aku kaget. Koyo kejana sekolah naik kata itu. Orang-orang nomor ini, nomor ini. Waktu di pasir itu nggak tahu, tapi kan sakit batin itu tak sopi. Ini mau apa itu? Kan apa? Napasnya kurang longgar ya. Pilek patong. Yuk, ayo sedikit. Iya. Dung tak. Serut, pijatnya serut. Nah, kena. Serut. Iya. Iya. Ayo duduk sini. Dodok, Dek, dodok. Ini pengen ngadeg deh. Iya pengen ngadeg lah. Joget lho. Ayo. Koyo tenagane lanang iki. Dodok nak. Ya udah duduk kemarin, ayo. Dulu. Iya. Dulu. Ayo duduk dulu. Duduk. Gak dulu. Hatinya. Demikian tadi adalah salah satu teknik cara mengurut anak yang sering batuk-batuk atau sesak nafas. Ingat, jangan terlalu lama karena anak ini mempunyai daya ingat dan insting yang tajam. Nanti kalau terlalu lama di terapi selanjutnya dia akan ketakutan. Dan juga yang perlu diketahui adalah penggunaan minyak urutnya, jangan gunakan minyak yang terlalu panas karena kulit bayi ini masih sensitif dan sangat sekali mudah iritasi kalau kita gunakan minyak yang sangat panas. Di sini saya anjurkan gunakan minyak telon atau minyak baby oil. Intinya buat bayi ini merasakan kerilekan dan kenyamanan di dalam sentuhan terapi jenengan. Mudah-mudahan si bayi lebih sehat bugar. Di sini juga saya tekankan kesembuhan mutlak bukan urusan sang terapis, tapi di tangan Allah. Karena itu memantungkan semua peristiwa, semua kejadian, semua terapis kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah menjawab doa kita untuk kesembuhan para pasien agar pasien senantiasa sehat bugar. Ingat, kita di sini perlu doa dan pemasrahan pada Yang Maha Kuasa. Semua kalau kita serahkan pada yang ahlinya, insya Allah akan berjalan lancar dan seperti harapan kita. Ahlinya siapa? Ahlinya yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, jangan pernah merasa mampu, jangan pernah merasa mendahului kuasa Allah. Karena kita manusia bisanya hanya berusaha, ikhtiar dan memohon kepada Allah agar apa yang kita lakukan, apa yang kita berikan
apa yang kita berikan melalui tindakan-tindakan terapi itu berjalan sesuai iramanya, berjalan sesuai harapan. Sekali lagi, kita adalah makhluk. Mari kita serahkan semuanya kepada Yang Maha Kuasa setelah kita merawat pasien. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.